guys, norok jotno lamsuko ani blogo sing tabok kheto hasing thanai tongo ge norok no phunukane sini kheto rok sini pukri rok norok nai tongdi ani blog no. So finally guys, sing tabok kheto hasing sapajak ge norok no kheto rok phunukane norok nai tongdi ani video no. So tabon on back camera phunukane. Tab thangai jong kheto hasing ke yang ke bunyi kheto rok place onek kaham ke sini pukri to ayang bose ambo phunukane ko norok nugui mankana kheto ayang ko tasak thangai phunukliya simna rok to ang hani tewsa alka blog phunuk pirana ke norok nugui mankana kayang ko ke sini bantongo ke ko amora wong ke sini koi bagan rok tongo rawar bagan rok tabuk sing sini teke kheto hasing phajak ke aran bu phunukane norok no nok naitong di an video no mokhe sini pukri khana ko mokhe sini pukri norok no khana sini pukri ke tabok ke nang kheto phunukane ayang ni bosin kheto no yang bosin kheto current ayang norok no na current pala disa iya current pala sina doroti yang sini an video no paya serang bagai norok jotono no belai ke hambai.